para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pencinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para pencinta aulia wassalihin. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada pagi ini hari kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, majelis maulid, majelis akikah dan tasbiyah. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat aulia wassalihin, semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diampunilah semua dosa ibu bapa kita, dikabulkan semua hajat kita, diangkat semua penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita, ditingkatkan keimanan, ketakwaan, dan mudah-mudahan kita semua mendapat kebaikan, keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassalihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassalihin. Dan kita doakan juga mudah-mudahan anak yang kita tasmiyahi dengan nama Salma Aulia mudah-mudahan menjadi anak yang solihah, yang berbakti kedua orang tuanya dan membanggakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan yang belum dapat anak dapat anak, mudahan yang belum kawin mudahan lakas kawin. Sebab kawin itu nyaman. Di mana nyamannya kawin? Karena ini sebuah ibadah, sebuah sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyebutkan dalam Al-Quran, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ini doa yang sangat baik dibaca. Dalam alif-alifan bahari bertulis ini doa gasan anak cucu di sini. Tulisan di kitab alif-alifan bahari yang a a a a i o, ada lo baba baba bibu. Nah itu di alif-alifan tuh ada tulisan di penghabisan tuh ini doa gasan anak cucu. Sekalipun kita wahini belum kawin, jelas belum dapat anak, ada apakah membaca doa itu bagus. Nah jadi sebelum dapat anak, sebelum punya suami, punya bini, kada bapak doa ini dibaca, menabung. Insya Allah apabila kita minta lawan Tuhan pasti diberi Tuhan. Apa makna itu doa? Rabbana, hai Tuhan kami, Tuhan yang memelihara kami, Tuhan yang menciptakan kami, berilah kami. Apa yang kita pinta lawan Tuhan? Ya Allah, pian berilah ulun laki, pian berilah ulun bini. Jadi kalau kita hidup tanpa punya suami, tanpa punya bini,
kada bisa tenang. Sekalipun pian paling sugih, sekalipun hidup di dunia tinggi pangkat kedudukan, tapi lamun kada bisi laki sepi, kada nyaman. Kada misi bini sepi juga. Nah jadi penting mana kita bisi bini, bisi anak, bisi suami, laki yang baik, bini yang baik. Salah satu tanda laki yang baik, bini yang baik adalah orang yang agama Islam, nang kuat iman, nang fanatik agama. Apa tanda kuat iman fanatik agama? Inya perhatian lawan bininya, bininya perhatian lawan suami. Mudahan mulah rumah tangga kita masing-masing ada perhatian. Laki perhatian lawan bini, bini perhatian lawan laki. Insya Allah rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi lawan lakinya kada perhatian, sibuk, super sibuk. Bini kada perhatian, sibuk, super sibuk. Rumah tangganya kada harmonis. Haru-haru mana menangis. Disitulah timbul apa kejadian nang selingkuh akibat kada dapat perhatian. Banyak yang jadi di zaman kita ini nang kawin kada menuntung. Kawin sesumatnya, rumah tangganya hancur, kada bahagia akibat memilih laki kada kuat iman, memilih laki nang kada soleh. Yang kedua yang kita pindah kepada Allah, wa dzurriyyatina, pian baiklah ulun bini dan anak. Nah ya kah? Bini dan anak yang sifatnya qurrata ayun, menyenangkan pikiran kami, melapangkan hati kami. Kalau yakin anak itu pilihan dari Allah, bini daripada pilihan Allah, pasti menyenangkan, pasti membahagiakan. Allah Ta'ala mengingatkan dalam Al-Quran bahwa anak bini itu bisa menyenangkan kita, bisa anak bini itu mengacaukan kita. Jadi kacau, kada menyenangkan hati. Kawin atau balaki, nang kawin balaki ini kada balamak, kurus, sakit hati. Kenapa jadi sakit hati kurus? Terpilih bini nang pamamayan, dapat suami nang kada perhatian, nang kada tahu lawan kewajiban, batu mulah fitnah. Anak bini itu dikatakan Allah bisa jadi fitnah, bisa menjadi qurratu a'yun. Allah dan Nabi menjelaskan sudah, kalau ingin laki yang menyenangkan, anak yang menyenangkan adalah kada lepas daripada didikan agama. Pakai sunnah Nabi. Salah satu sunnah Nabi, kalau kita punya anak, kita dalam keadaan mampu mula ba'akikah. Akikah itu menyembelih kambing, perbuatan menyembelih kambing itu namanya akikah. Kambingnya itu ada hitungannya, mesti 2 tahun, namun sebulan ya kambing kada kau diakikahi. Ada syarat-syaratnya itu ya kan. Kambing atau sapi atau onta ya kah. Kenapa kita melaksanakan akikah? Dorongan apa? Karena kita mengamalkan sunnah. Ibadah itu ada wajib, ada sunnah.
Apabila ibadah itu namanya sunnah, tentu ini perbuatan Nabi. Nabi dapat cucu Hasan Husain, Nabi berbuat akikah. Imbi hati kita, dorongan hati kita melakukan akikah, mengamalkan sunnah. Jangan sekali-kali kita melaksanakan akikah kepada sugihnya, jangan. Kada jadi napa-napa, kada jadi ibadat, salah niat. Nah jadi aku akikah mengamalkan sunnah, aku akikah meniru Rasulullah. Dan jadi kita akikah dipadahkan Nabi, anak itu tersandar dengan akikah. Apabila kita mengakikahi anak, faedahnya kita dapat syafaat anak. Kita nantinya mulah mati. Nantinya kita menemui hari kiamat. Hari kiamat hari yang sangat payah, sangat susah. Yang mana kita sangat menghadirkan bantuan. Siapa yang bisa membantu di hari kiamat itu adalah Rasulullah, Nabi-Nabi, para wali-wali, para ulama. Nah, disinilah kita mengadakan haul-haul ulama dengan tujuan ingin dapat syafaat sidin. Dan apabila kita mengakikahi anak, anak kena memberi syafaat. Sehingga hitungan abah mamanya masuk neraka kada jadi dengan syafaat anak. Ayat. Dan abah bisa memberi syafaat lawan anak, anak akan bisa memberi syafaat lawan abahnya. Dan lagi imbias hati kita, dorongan hati kita melakukan akikah, kita menampakkan syukur kepada Allah. Banyak kawal kita nang lebih 10 tahun berumah tangga, buntat anak olehan anak, macam-macam usahanya, macam-macam jalannya, belum dapat, sebab belum diberi Tuhan. Kita kada seapa bahasa tahun berkumpul dapat berdicis langsung jadi. Nah jadi kita menampakkan rasa terima kasih dikasih Allah Ta'ala anak. Anak itu namanya rezeki daripada Allah. Lakian bagusnya, binian bagusnya. Jangan sampai kita mengikuti gawian jahiliyah. Jahiliyah itu bila anak bebinian dibunuhnya, dianggapnya ini merugikan. Apabila dapat anak, nah bagus. Bila bebinian dianggapnya rugi. Nah itu jahiliyah. Kalau kita orang umat Nabi sudah beragama, lakian kah bagus juga, anak binian bagusnya. Ya orang bahagia bila bisa anak bebinian dinginan, lakas bebinian tuh, lakas dapat cucu, lakas dapat buyut kena ya. Dan apabila kita bisa anak, yakin akan anak ini bagian Allah. Anak ini titipan Tuhan, harus kita didik. Salah satu ingin anak itu jadi baik, kasihlah nama yang baik. Semacam tadi namanya Salma Aulia, mudah-mudahan selamat, hatinya selamat, mudahan inya pulang membawa keselamatan lawan orang lain, gawiannya menyenangkan lawan lain, ucapannya menyenangkan lawan orang lain. Aulia, mudahan inya jadi kekasih Tuhan. Sebab nama ini sebagai doa. Jangan sampai kita mengasih nama-nama yang jelek. Sekali nama anang tuyul atau aluh-aluh keciput, takung babanam. Nah, jangan. Pilih nama yang baik, sebab nama ini menjadi doa. Bagus kita bacakan inna anzalna alam nasrah, tibakan ke awaknya supaya kena paham agama,
supaya hatinya tertutup jangan melakukan maksiat. Lamun anak tuh bagus saban akba digundul, lakian ke anaknya binian ke gundul sampai 40 kali hari akba. Insya Allah anak tuh kena soleh. Insya Allah anak tuh solehah. Apa aja bacaannya? Karena bacaan niat kita menggundul mengikuti ulama-ulama dahulu kayak itu. Imbias hati kita ya kan. Dan anak ni lamun sudah bisa bapendek ya kan, bisa berucap-ucap. Nah dilatih membaca kalimat nang baik. Baca lajaki anak tu Allah Allah Allahumma salli ala Muhammad. Lajaki anak tu membaca Alhamdulillah, baca Subhanallah. Mudah-mudahan kita bisa kayak itu ya kah. Ini kada melajaki anak oko kadang dah baca uki. Nah, habis gandanya lupa lawan Tuhan. Lihat dia wali-wali yang hebat karena abahnya hebat. Datuk Kalambayan hebat, Abah Sidin hebat, mendidik betul dengan anak, mendoakan betul dengan anak, sehingga Datuk Kalambayan hebat. Datuk Kasful hebat karena abahnya betul-betul mendidik, betul-betul mendoakan. Termasuk ulama di zaman kita, Abah Gurso Kumpul hebat, macam-macam kelebihan Sidin. Abah Sidin hebat, betul-betul mendidik, betul-betul mendoakan. Apalagi supaya anak ini baik, supaya bagus, pilih kawannya nang baik, pilih nang menyesuainya nang paibadat. Sebab kawal bakawal ini mempengaruhi. Apabila kawal anak kita ni orang pendidikan ilmu agama, hanya kena bakal ketujuh lawan ilmu. Bakawal orang ahli salawat, ketujuh bersalawat. Bakawal orang ahli zikir menjadi ahli zikir ya kah. Penting anak ni kita sekolahkan. Penting kita ingatkan tentang agama. Dalam hadis Nabi yang maknanya apabila anak kita 7 tahun, abah mama kewajibannya menyuruh anak sembahyang. Nak sembahyang, mamanya kayak itu berucap. Tapi lamun pian menyuruh anak sembahyang, piannya sembahyang juga. Karena anak batakun pian bang makna bang ada sembahyang. Aku aja mamanya lain kelas. Aku wali sudah nabungol ada baik. Anak ada sembahyang apabila 10 tahun pukul. Nah jadi anak ini dilatih sekecil dalam usianya belum balik, latih didik dengan ajaran agama. Kumpulkan lawan orang kuat agama supaya inya nantinya selamat. Nantinya inya akan bahagia, nantinya inya akhlaknya baik. Selain itu kita berusaha namanya baik, kita bacakan bacaan yang baik, kita kawalkan kawal yang baik, kita didikakan dengan didikan agama sambil kita bulah jangan kada berdoa. Doakan anak. Mudahannya selamat, mudahannya jadi beruntung batuah. Sekalipun anak ini nakal muul wangal, tetap kita doakan mudahan ikam beruntung, mudahan ikam menjadi anak yang soleh. Jangan patah hati kita, jangan putus asa. Kalau misalnya anak wangal lalu putus asa, ikam ni laki kada anak mama lagi, anak siapa? Anak hantu. Nah jangan. Anak wah ini dibandangkan anak hantu, inggih pian mamanya hantu. Nah, jadi doakannya doa yang baik. Kada bisa kita mendoakan yang baik, nah kita minta doakan. Lawan Habib, terdapat Habib nang bunyi-bunyi Habib asli.
minta doakan. Dalapan ulama minta doakan. Insyaallah anak kita diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi ini pada tuan habaib bangsa namanya habaib kebiasaan datunya tu Faqih Muqaddam. Silin bisi anak, bisi cucu, bisi buyut semuanyaan berilmu, semuanya jadi ulama, semuanya jadi wali. Apa resepnya? Beliau mendoakan makan minum sidin betul-betul halal sehingga doa sidin dikabulkan Tuhan. Nah begitu juga di mana-mana ulama di daerah kita Kalimantan ini kebanyakannya turunan Datuk Kalambayan. Kubah-kubah nang makaramat di mana aja di daerah kita ini kebiasaan cucu Datuk Kalambayan. Di mana-mana majelis ulama yang punya majelis kebiasaannya cucu Datuk Kalambayan. Datuk Kalambayan sukses sidin. Apa resepnya jadi sukses sidin? Ketujuh berdoa. Doa sidin dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak cucu yang soleh solehah, yang beruntung bertuah. Mudah-mudahan menyenangkan hati kita, menyenangkan hati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah dalam kesempatan ini ulun ingin mengijazahkan sebuah kitab. Kitab ini kisah Datuk Kalambayan, kisah Datuk Kasful. Kitabnya bahasa kita, ada bahasa Jepang ada. Nah, di situ ada nasihat sidin, ada papadah sidin. Di situ ada amalan salawat sidin, ada doa Datuk Kalambayan, termasuk doa Datuk Kasful, amalan-amalan Datuk Kasful. Nah, ini penting kita cinta dengan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Hendak beramal beribadah kaya sidin kana kawa hanya bermodal kita dulu rasa cinta. Uji Imam Ghazali lamun ikam kada kawa jadi wali, jadi kada kawa jadi orang lang solih, bang kita cinta lawan wali, percaya lawan wali, insyaallah kita akan terkumpul lawan sidin. Nah di situ ada amalan membaca Quran. Seminggu dibaca sahatam seminggu, insyaallah jasidin sugih. Nah sugih harta, sugih segala-galanya. Karena orang membaca Quran itu mulah jadi pegawai Tuhan. Kalau pegawai Tuhan otomatis nang menggaji Tuhan. Gaji dari Tuhan ini kada bisa habis. Kalau gaji daripada pemberian Allah bisa habis, apalagi pensiun separuhnya dapat gaji lagi. Nah, pantas di sini mengamalkan Quran disugihakan Tuhan. Mudah-mudahan kita disugihakan Tuhan. Perlu di akhir zaman ini sugih. Kalau kita sugih, kalau kawan yang lain nak memacam-macam ini kita berduit. Yang bisa dimacam-macam ini ditipu orang kada berduit. Nah ya lah. Karena tipu, karena akibat kada berduit. Banyak nang di kampung-kampung tuh mengaku jadi wali, yang ada berduit. Mengaku Habib, tanggal besesengotnya, bagamisnya ya kalau padahal jadi Habib. Kenapa? Ada berduit. Nah, amalan sugih baca Al-Quran. Kalau bisa seminggu sahatam. Nah jadi kepada semua ini jamaah kita baca Fatihah, ayat kursi, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas sebagai ijazahnya. Nah, kita baca baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Nah, kepada semua ini jamaah, sebuah buku yang mengandung tentang kisah Datuk Kalampayan, Datuk Kasful dan nasihat sidin, amalan sidin kepada semua ini jamaah ulun ijazahkan. Nah, biar diterima, mudah-mudahan kita dapat syafaat beliau, mudah-mudahan kita mendapat husnul khatimah. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina. Allahumma awfir sawma qara'na ma'amillah min anwa'il khair li ruhi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man li aqwahi abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin salawatullah salamuhu alaihim ajma'in man li aqwahi as-sahabah wal quraba tabi'in man li aqwahi al-a'immah al-mujtahidin wal ulama was syuhada was salihin khususan li ruhi jaddina maulana Syekh Muhammad Aqsad bin Abdullah al-Banjari Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail ila arwahi walidina wa masyayikhina wa muallimina wa amwatil muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma istajib du'ana wa asmir lana warham mautana. Ya Allah ya salam sallimna warhamna وعافنا وانصرنا يا وهو المسلمين. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.